Tere laupäeva hommikust kõigile ja täna siis need mõned tarkuse minutid tulevad meil teemaga suvine keha, naha, mida iganes hooldus. Ning eile sai juba kirjutatud lahti postituses, millised küsimused ma võtan täna hästi kiirelt läbi, sellepärast et päev täna lubab tulla vist päris soe, mõnus, päikesepaisteline. Seega, mida siin toas ja arvuti taga ikka passida, kuulame selle jutu ära, vaatame, mida kes tahab teha ja mida teha annab, ja muudkui aga õue nautima päikest ja siis koguma seda D-vitamiini endale naha alla. Nii, aga korraks vaatan üle, kas on näha ilusasti chati akent. Minul on nüüd see näha, ma õppisin seda screen share imist ka ära. Ja ahaa, väga armas, tere Liivi, kas sa oleksid nii lahke ja kirjutaksid mulle, kas sina näed palun presentatsiooni oma arvutiekraani peal, sellepärast et mul täna õnnestus seda jagada, aga ma ei tea, kuidas ta teistel ekraani peal välja näeb. Nii et kommentaar oleks väga teretulnud. Ja kui keegi teine on juba liitunud, siis ole hea, kirjuta, kas sa näed presentatsiooni slaidi oma ekraani peal. Okei, kui ei saa kommentaare kirjutatud, ju siis miskit on, siis ma lihtsalt lähen oma jutuga edasi ja nii nagu eelmine kord. Just, aitäh sulle, Liivi! Väga armas. Mina siis lähen oma jutuga edasi ja täna siis need teemad, millest ma tahtsin rääkida, esimene nendest on viis peamist viga. Sellepärast, et vaataks need kõigepealt üle, siis on meil mugavam minna ja vaadata, mis me järgmiste sammudega teha saame. Nii et siis kõige enim, millega mina olen oma siis praktikas kokku puutunud ja mille poolest olen soovitanud inimestel vaadata enda retseptid ja enda lahendused üle, on see, et kasutatakse liiga palju eeterlikku õli. Olen juba korduvalt rääkinud nii oma erinevates töötubades, koolitustes, noh, ka siin selles veebigrupis, et eeterlik õli ei ole põlukepike. Eeterlik õli on hästi võimas, hästi vägev looduslik lahendus, ehk ta on selline tööriist, põlutööriist, mida piisab vaid mõned tilgad, ja piisab sellest, et sa paned teda täpselt nii palju, kui sul antud lahenduse puhul või antud vahendi puhul tarvis on. Ja ma panin siia kokku veel mõningased soovitused. Sa leiad selle tabeli sellisest kohast nagu nüüd on vist natuke paremini näha. Just. Sa leiad selle tabeli sellisest kohast nagu praktilise aromiteraapia tööviik. Juhul kui sul seda pole, ole hea. Palun kirjuta mulle, vaatame, mis teha annab. Aga pane palun tähele, et me tavaliste kosmeetikatoodete puhul, kehahooldustoodete puhul hoiame seda kontsentratsiooni kuni 5%. Erandkorras, kui miskit on juhtunud, kui midagi on vaja kiiresti parandada, siis me tõstame seda kontsentratsiooni 10%-ni. Ja ekstra juhtudel, no näiteks kui on vaja mõnda valuvaigistava toimega preparaati lahendust endale kokku panna, siis võib minna kuni 25% juurde. Rohkem ei ole vaja, ka vähem jällegi pole mõtetakse, aga jäda siis meelde, et 1-2% kuni 3-5 võib veel ka olla, on siis see tavaline kontsentratsioon, mida me kasutame erinevate kehatoodete puhul. Jälle, kui su see meelest läheb, ma olen koostanud hästi mugava, hästi praktilise aromiteraapia töövihiku ja seal on need soovitused, seal on ka lastele ja vanuritele ja igasugustes muudes seisundites ja puhkudel kasutatavad kontsentratsioonid ilusasti sees. Nii. Teine asi, mida siis unustatakse või mida siis kiputakse kahe silma vahele jätma, on sinu enda nahatüüp. Vaata, kui sul on kuiv nahk, siis sulle kindlasti ei sobi mõni lahendus, mis aitab rasuse naha puhul. Ja jällegi, kui sul on rasune nahk, siis sulle ei pruugi aidata need lahendused, mis on pigem sobivad kuiva naha puhul.
ma toon siin nagu kolm sellist, noh, ütleme tüüpilist eesmärki, mida me siis ühe või teise nahatüübi puhul võiksime silmas pidada, mida me võiksime siis nagu fookus hoida, on siis nii, et kuiva naha puhul esimene asi, mis meil on vaja teha, on vaja stimuleerida vereringet. Teine asi, on vaja tugevdada rakumembraani ja on vaja toetada regeneratsiooni, ehk siis naha ja naha aluse koe, rakkude uuenemise protsessi. Samas rasuse naha puhul me pigem peaksime vaatama, mis on lahti meie hormonaalsüsteemiga kaasa arvatud endokriinsüsteem, ehk siis kaasa arvatud ka seedimine. Teine asi, me peaksime vaatama, kas äkki me peaksime rasunäärmeid mingit pidi või millegi pärast hakkama rahustama. Ning jällegi stimuleerime vereringet. Nagu te näete, eks ju kuiva naha puhul meil vereringe stimuleerimine on esimese kohal. Rasuse naha puhul on ta ka oluline, kuid siiski hormoonid, rasunärme rahustamine jääb primaarsemaks. Jällegi, ma ei tahaks täna väga kosmetoloogiasse, ehk siis nahatüüpidesse ja sellistesse asjadesse nagu rohkem minna. Me võime seda vajadusel, kui on huvi, eks ju, me võime sellest teha eraldi töötoa, eraldi vestustoa, eraldi veebitoa. Palun kirjuta mulle, kui see sulle huvi pakub. Samas jällegi tulevad sügisel uued kursused, uued koolitused, et kui teema kõnetab, siis hoia pilku peal ja vaatame, kas ja millal sinule sobib tulla ja millest. Nii, aga lähme edasi. Nii, et kui sul pigem kipub olema kuiv nahk, siis vaata, vereringe stimuleerimine. Eks ju, see ei tähenda seda, et nüüd sa võtad kõik stimuleerivad sitruselised ja kõik sellised tugevad ärritust, noh, seal on mõned pipralised ja muud, eks ju, eetelikud õlid, vaid kõigepealt vaata, milline baasõli sobiks sinule kõige rohkem, sellepärast, et mäletad just eelmise slaidi, me rääkisime kontsentratsioonist, nii et tegelikult mängu selline peategelane või siis põhimõjutaja on ikkagi see baasõli, mille sa valid. Jällegi, ma praegu, nagu sa näed, seal ei ole fraktsioneeritud kookosõli ja see on A ja O, sellepärast, et ta on niivõrd universaalne, ta on hästi peene struktuuriga, ta läheb niivõrd kiiresti, imendub kiiresti läbi naha kihi, teeb kõik, mis tarvis. Aga vaata, kui sul on pigem kuiv nahk, siis mina soovitaks vaadata sellist segu, et sa paned oma fraktsioneeritud kookosõli juurde jojobaõli, kakao võid suletada, eks ju, segad kokku, teed endale spetsiaalse baasi mango või mandieli. Ja järgmine punkt on hüdrolaat. Vaat mille poolest, mis ma panin selle tänase kohtumise pealkirjaks sumine naha oldus, on see, et niisutus, sellepärast, et päikest on ikka natuke rohkem ja pikemalt kui talvisel ajal. Seega niisutus on ääretult aktuaalne. Ja nüüd, kui me räägime kuivast nahast, siis tegelikult peaks hüdrolaadi sättima esimesele kohale, sest sina alustad oma nahahooldust niisutusega. Sa võtad spreipudeli, sa paned sinna lillevet, hüdrolaat on küll lillevesi, sulle pigem sobib lavendel aloe roos ja sa niisutad näo korralikult enne ära ja siis kannad oma baasõliga segatud erinevad etelikku ülilahendused. Jällegi, sulle sobivad ideaalselt mürts, sandlivu, roosipuu, lavendel, roomakummel, jasmiin, geraanium, appelsin. Sa võid oma naha sellist toonust või noh, sellist turgutust pakkuda roosi, nerooli, langi-langi, patchouli, roosmariini, lavendli, sandlivu, teepu, vetiveriga. No, valik on tegelikult päris suur. Aga mäletad, ma rääkisin, et rakkude regenereerimine on hästi päevakorras seega. Vaata sellist õlisegu nagu Didier Prime ja vaata siis salupelle, vanasti oli ta nimi Immortel asju ja võiksid samamoodi neid tilkasid enda segu juurde lisada. Jällegi, kui sul on rasvane nahk, mäletad, me rääkisime sellest, et tuleks vaadata, mis asi nende hormoonidega lahti on, kas ja miks tuleks tuleks tähelepanu pöörata just nimelt rasunäärmete rahustamisele ja vaata. Siin on täpselt samamoodi, et kunas me räägime, et on suvi, siis kõigepealt niisutus, ka rasvane nahk vajab niisutust kõige enam, eriti siis, kui me räägime, et on sellised suuremad poorid, eks ju. Siis niisutus tuleb esimesena ja järgneb talle baasõliga hooldus seega, hüdrolaat, jällegi spreipudelis, sulle sobiksid neroolia aloe verbeena,
baasilidest ja juba mandliõli ja ma räägin natukene veel ka teistest lahendustest paar slaidi hiljem. Aga julgelt võib kasutada bergamoti, kreipi, rosmariini, patšulit, petit kreini, melki, sitronit ja nii edasi. Rahustava toimega on pigem kõik lillelised ja kõik kürdid. Vaata siis ilangi-langi, rooma, kummelit, lavendit, patšulit, teepuud ja nii edasi. Toniseerida, natukene siis turgutada võib piparmündi, rosmariini, geraaniumi, melissi, sitroni, ingveri, kadaka ja tüümjaniga. Ja matistada ehk siis sellist rasuläiget, ma ikka võtsin maha võtta laimroos, piirup, vetiver, piparmünd, mürk, merooli, apelsin, küpress. Aga jällegi minule tohutult meeldivad kõik valmislahendused, eriti kui nad on tehtud hästi. Seega ole vaata hea sellist doTERRA tootesarja nagu vabandust, nagu Veraž. Ehk ta on tegelikult hästi sarnase lahendusega nagu salupelle õli, vaata seda, seal sees on puhastaja, seal sees on hästi hea selline nahaturgutusseerum, seal on väga hea niisutaja ja kui sa neid proovid, siis ma ütleks niimoodi, et selline 50 plus mina seal hulgas kontingent on täpselt just see sari on meile loodud ja kuiv nahk. Et vaata neid. Samas jälle rasvuse naha puhul ma soovitan vaadata seda selles sarjas siis niisutuskreemi, et ta ei ummista poore ja tal on palju selliseid ka rahustavaid mõnusad eetelike õlisid sees. Ja teine minu lemmik, ta küll on rohkem kehatoode, sellegi poolest ma ütleks, et suvise tootena fantastiline lahendus on see seerum, mille sees on siis meil raudrohi ja on siis ka granatõuna eetelike õli lahendus. Seega ole hea vaata ka seda, et kui toode sulle sobib, siis mida mina olen teinud, ma olen teda jällegi lahjatanud vastava baasõliga, teinud endale spetsiaalse segu ja siis see pumppudel muid ära kunagi seda ära viskas, on fantastiline hea klassist pumppudel, et hoia seda alles ja sinna alati saad peale enda vägevaid segusid juurde teha. Muide, üks minu lemmikuid, kui me nüüd räägime sellisest päevitamisest, ma hüppan küll tiba ette poole, aga aga ei hüppa siis ette poole. Räägin päevitamisest seal, kus on selle koht. Nii, aga liigume edasi, et kui me nüüd räägime jälle sellisest puhastamisest, kui me nüüd räägime just nimelt suvisest puhastamisest, siis vaata, mõlemad nahatüübid, ükskõik, kas ta on rasune, kas ta on kombineeritud, kas ta on kuivna, meie näonahk eriti ei kannata sellist, kuidas ma nüüd ütlen, tugevat nühkimist, koorimist, venitamist ja nii edasi ja nii edasi. Palun vaata neid kahte doTERRA, mitte kahte, aga ütleme siis nii, ühte toodet ja ühte sarja. Et on olemas väga hea selline mudamask. Mina täiesti olen selles armunud. Esiteks mulle endale meeldib enda töös kasutada, mulle endale ta meeldib isiklikult. Ja ta on hästi peene struktuuriga, nii et sa ei tee oma nahale liiga eriti siis, kui me räägime suvisest ajast. Muide ta kasutus on väga lihtne, sest mõned minutid pesed maha ja kõik asi on tehtud. Ja HD Clear sarja tooteid siis vaata, kui on eriti tegu sellise probleemse nahaga, siis tegelikult kõik need tooted, nad sisaldavad mustaköömne eeterliku õli, mida eraldi muid ei müüda ja selles suhtes ta on tõepoolest sulle suureks abiks, kui kipuvad need asjad minema natukene käest ära ja natukene see suvine päike võib-olla toob eriti esile, siis meik ei saa kasutada peita enam visa. Nüüd ongi võib-olla tagumine aeg oma probleeme nahkiks ette võtta. Aga mis siis nagu veel tahtsin siia juurde rääkida, et kus on nagu see peamine viga, mis siis nagu millega eksitakse? Vaata, mõned baasõlid on pigem sellised raskemad ja kui me nüüd näiteks räägime, et rasvuse naha puhul see poor on niigi üle erutatud ja kui me veel sulgeme hapniku ja ütleme siis vajalike õhu ligipääsu, siis ta hakkab ju seal all higistama nii, et sa tegelikult halvendad seda seisundit veelgi rohkem. Jällegi, kui sa jätad, kui me räägime kuivast nahast, kui me jätame selle niisutamata ja me uhame sinna midagi peale, paneme ja stimuleerime seda vereringet veel juurde, siis tegelikult me rikkume asja ära. Me kuivatame veel enam üle. Nii et hästi oluline on silmast pidada, et pigem vaata, kuhu kanti su näona, su kehana kuulub, siis jäta meelde.
kuiv sisällä, niin sottus, järelikult tuleb alati enne, kui sa kõiki muid asju peale paned. Ja kui me räägime siis rasvusest nahast, siis pane tähele, esimene asi, vaata, ole hea, et tal oleks õhuligi pääs, et sa ei ummista neid poore, sellepärast, et meil on hästi aktuaalne just nimelt selle rasvunäärmega tegeleda, et meil on hästi oluline seda rahustada ja meil on hästi oluline tegelikult ka taustsüsteemina vaadata, mis siis toimub hormoonidega. Muide, hormoonide emotsioon on omavahel täiega seotud. Nii et seal ei saa nagu võtta neid asju lahus, mõjutad hormonaalseisundit, muutub see tuju, aga mõjutades tuju saad päris hästi oma endokriinsüsteemi, ehk siis hormonaalsüsteemiga mõnes teises keeles rääkima hakata. Aga kui me nüüd räägime nendest baasõlidest, siis vaata, ma fraktsioneeritud kookosõli juba mainisin ära. Just, ta on selline täisuniversaal, ta on fantastiline, ta vähemalt see, mida mina maale toon, ta pärineb toiduainete tööstusest ja minul on see põhimõte, et vaat kui see asi ei kõlba süüa, siis ta naha peale ei lähe. Sellepärast, et olen alati südamele pannud ühte asja. Nahk on sinu kõige suurem organ ja seal kohal absoluutselt ei ole mitte mingisugust magu koos oma tugeva maomahlaga, mis suudab kõik asjad neutraliseerida. Ja vaat sealt naha kaudu kõik läheb otse vereringesse, nii et ole hea, vaata eriti hoolega, et kõik see, mida sa määrid peale ja mida sa endale peale tõstad, oleksid passiks ka suhu pista, nii et see on su esimene põhimõte, valiku põhimõte. Ja järgmine baasõli, mida ma tahaks jällegi rõhutada, on magusmandliõli, jällegi selline universaalne. Ma lähengi nagu hinnaklassist kogu aeg niimoodi tiba ülesse poole, välja arvatud nisu idu, sellepärast, et ta on, kuidas ma ütlen, odav ja hea, aga ta pigem sobib siis rahususele nahale. Nii, magusmandliõli. Järgmine tuleb jojoobaõli, jällegi tal ei ole spetsiifilist lõhna, aga ta on juba niivõrd rikas erinevate vitamiinide, retinoli, igasuguste A, B, C grupi oma, et ta on baasina juba hästi mõnus kasutada. Aga vaata üks asi veel, kõige parim baas on nimelt nende asjade segu. Nii et kui sa võtad näiteks, et sul on kaks osa fraktsioneeritud õli ja sa timmid nad ära sulle vastava, eks ju, sulle sobiva õliga, sa saad juba parima baasi enda jaoks. Nii et segame, miksime, teeme ja paneme enda jaoks kõige parema lahenduse kokku. Ja ära vaata mööda ka veel sellistest õlidest, millest olen ka oma töötubades, olen ka siin selles Facebooki grupis palju rääkinud, on siis mustaköömneõli, loorberiõli, angervaksõli. Muide, varsti on angervaksa õitsemisaeg, noh, mis varsti peale jaanipäeva hakkabki pihta, nii et kõik ilusasti korjama, jõuab aeg, kes saab tulla töötuppa, siis ma räägin, kuidas siis enda õlitõmmiseid ja asju kodus teha. Ma tean, et paljud ütlevad selle kohta, kuule, korja siis see suvi rohkem, et me nüüd küll ei viitsi nii kaua sellega mängida ja sellega toimetada, aga hea küll, lähme edasi. Nii et, ja porgandiseemneõli. Et vaata ka neid nelja, mis suvise nahahoolduse puhul ma pööraks nendele rohkem tähelepanu. Mustaköömneõli on hästi tugev põletiku vastane, loorberiõli täpselt samamoodi, pluss rahustava toimega. Angervaks lihtsalt teeb kõik ära. Ta lihtsalt on praktiliselt, no ei ole seisundit, kus ma ei kasutaks angervaksa õli. Ja porgandiseemneõli, mis on veel hästi sellise mõnuse, ma ei räägi porgandiseemne eeterlikust õlist, aga baasõlist, pane tähele. Et ta on hästi selliste, kohe me jõuame sinna päevitustoodeteni, siis ma saan rohkem rääkida. Aga tema siis jah, meil isegi annab sellise vastava jume natukene juurde. Ja su parim niisutus on lillevesispray, sellepärast, et no kui juba eedelike õlide tootmise kõrvalt selline saadus tekib, noh, miks teda siis mitte kasutada? Et neid on erinevaid, just juba mainisin ära, millised pigem sobiksid rasvusele, millised pigem sobiksid kuivale nahale. Nii et need on sulle hästi head abilised siin suvistel päevadel, eriti kui on liiga palav, eriti kui on liiga kuiv, eriti kui on liiga palju päikest ja nii edasi. Nii et nendega saad siis tutvuda rohkem. Ja siis on veel üks suur viga, mida siis tehakse, on see, et segatakse oma nimelised eeterliku õhtulid poekosmeetika hulga. Nii. Vaat, ma mainisin korra ära, et kui see asi ei passi süüa,
sinista , noh, minu maailmas või siis ütleme jah , nojah , minu maailmas , siis ta sinna naha peale ei lähe , sest et vaat , kui sa neid asju nagu sisse sööd , ma mõtlen suu kaudu , siis tõenäosus , et maa , hästi happeline , suudab neid asju lagundada , suudab nendega midagi teha , naha kaudu lähevad nad otse sinu pereringesse ja mida nad seal teevad , ma võin sulle ka nendest pikemalt rääkida , kuni kaasa arvatud ka hormonaalne tasakaalustamatus , sellepärast et kõik neid asju , kõik need asjad , mida sa ei tunne , no näiteks kui ma siit praegu selle Nivea kreemi tagumise poole pealt ette loen , siis magneesiumsulfaat on suht okei okay. , aga läheme nüüd näiteks magneesiumsteraadi puhul , ma arvan , et sa juba ei tea , mida ta teeb . teine asi , parafiinid ja kõik muud sellised mineraalasjad eriti hästi tõmbavad su nahale nagu kilekoti peale . Jällegi , kui me rääkisime rasvusest nahast , pane tähele , varsti on vistikud ja vinnid , eks ju , seal tulemas , sest et ta nahk ärritub , nahk reageerib , nahk tahab selle enda pealt ära põletada ja sealt tulevad vist need põletikulised protsessid . aga okei okay, , see selleks , praegu sa nägid Nivea kreemi koostist , noh , eks igalühel on oma seisukoht , mina siin kedagi ei halvusta , mina toon lihtsalt näited mm . -hmm. ja ma toon sulle veel ühe hästi kihvti toote koostise tagumise külje . no siit sa leiad ka propüleenglükoolid ja igasugused soodiumi ehk siis soodakloriid ja no vaatame , mis siin veel on . fenüül , eksütalool ja glütseriin , okei okay, , glütseriin pole kõige hullem . aga tead , mis toode see on või ? see on neutrogeena kreem , mida müüakse sulle apteekist mm . -hmm. pane tähele . nii et vaata , siin on nagu lugu selles , et kuna ma mainisin ära , et su eeterlikud õlid on niivõrd vinged , niisugused vägevad tööriistad , nad aitavad kiiremini , nad aitavad võimsamalt selle kõik , mida sul on vaja tassida sinna rakku , ehk siis vereringe kaudu jõuab ta sinna sinu keharakku nii või naa  siis ta tassib väga võimsalt kaasa ka kõik need asjad , mis su poekreemis on , kõik need SLS-il , kõik need parabeenid , kõik need propüleenglükoolid . nii et selles mõttes tehakse tõepoolest suur viga , kui pannakse imeasi kokku selle lahendusega , mida sa oma keharakkudesse kohe kindlasti ei taha . nii et mida mina soovitan , ma lugesin sulle baasõlid ette , on võimalik leida endale orgaanilised ja kõik igasugused puhtad ja konservantide ja stabilisaatorite ja emulgaatorite ja konservantide , just vist juba kordasin nende vabad tooted ja panna sinna see imevägi sisse ja saada just see tulemus , mis tegelikult just sulle sobib . sest sul võib näiteks olla kuiv nahk , mis on natukene ärritunud . sul võib olla näiteks rasvane nahk , aga ta kipub nagu olema tuhm ja noh , selline elutu , väsinud , eks ju . et ta tegelikult igale naisele , igale nahale , igale naha seisundile tuleks tegelikult leida oma sobiv lahendus mm . -hmm. nii , mina kihutan edasi ja räägime siis nüüd sellest päevitamisest , sest kohe-kohe varsti lähed sa õue ja hakkad siis seal rõõmsalt seda D-vitamiini patareid laadima . nii , vaata jällegi , leia enda nahatüübile sobiv baas . kõigepealt jälle me juba nendest rääkisime  me rääkisime , kuidas seda vaadata , milliseid asju nagu hinnata ja nüüd see porgandi seemneõli , millest ma tahtsin rääkida , siis tegelikult see on täiesti fantastiline loodussaadus , kuna ta on nii natukene sellise UV-filtrina töötab , muidugi külid töötavad natuke UV-filtrina , aga ta aitab ju ka pigmentiseeruda ehk melaniini väljatöötamist aktiviseeriv õli , nii et kui sina tahad saada nüüd on vist juba hilja öelda , et ruttu pruuniks 2. juuniks , no võtame 2. juuli , on ju . et siis porgandi seemne lisamine , muide jällegi kontsentratsioonis kuni 10% aitab ta sul saada siukest mõnusat tumedat ühtlast ja nii edasi jumet . sama võib ära teha saialilleõli , kuigi jah , seal on juba teatud agat juures , porgandi seemneõli on natukene töökindlam selles mõttes . no nagu sa näed , angervaksõli on mul ka siin samamoodi juures ja nüüd üllatus , üllatus , fotosensitiivne bergamot ehk siis tsitrusteliste klassist pärit õli ja mis tema siis siin selles päevitustootes teeb , aga vot seda ta teeb , et kui me lisame teda sisuliselt tilgakese kaks oma selle koguse peale , mida sa ka valmis teed enda päevitusõliks , siis ta natuke provotseerib seda nahaalust kihti
et melaniini , välja töötada , ära jumala pärast selle Bergamotiga üle pinguta , siin ei ole kindlasti see moment , et rohkem on uhkem . siin on pigem see , et ongi see , et kaks tilka , kolm tilka teevad selle töö ära , nad ütleme , soodustavad ja aitavad kaasa sellise mõnusa pruunistamisega grillmati jume saamiseks , aga kui sa paned natukene rohkem , saad päiksepõletuse . nii et siin pigem see rohkus hakkab töötama sinu kahjuks . aga kui sa oled nüüd ära ilusasti päevitanud , siis tuled päikese käest tagasi , siis sinu esimene tööriist on sinu imeline lillevesi ehk hüdrolaat . jällegi , sa võid kasutada aloekeelinu juhul , kui läks tiba natukene see päikese käes olemine liiaks või kalli sobiv baas . eks , et baasõlina kasutatav , mina jälle soovitan peale päikest kindlasti kakaovõid kasutada , fantastiline toode , niisutab hästi ja siis taastab nahkhaava , lõhnab ka imeliselt . ja siis eetrilikest õlidest lavender , roomakummel , käokuld . käokuld eriti oma tugeva sellise naharakkude regenereerimisvõimega oleks fantastiline asi . ja nüüd jälle see järv . vot mina teen temaga sellist trikki , et kui ta on juba muist ära kasutatud , noh , mul neid tühjasid purki ikka leidub siin majapidamises , siis ma olengi võtnud nii , et üks umbes kolm osa on seda originaal järvpomm seerumit siin sees , siis ülejäänud ma enam-vähem täidan oma baasiga , seal sees on kindlasti mu langervaks , seal sees on kindlasti mõni hea asi veel , näiteks mustaküünlaõli , ja panen sinna veel paar tilka kas lavendlit , panen paar tilka , vot nüüd sõltub sellest , et kui õhtul on mingisugune teema plaanis , siis sinna läheb ka tsitronella , sest et mina sääski ei talu , päriselt ka ei talu , aga me kohe jõuame ka putukatõrjeni või kaitseni , et siis räägime sellest , nii et tehes valmis sellise baasi , miks see järvpomm , miks see raudrohi koos imelise granaatõunaga , jällegi hästi mõnusad rahustajad , sellepärast et raudrohi ja hästi mõnusad taastajad , sellepärast et granaatõun ja selle seerumi koostis on lihtsalt mõnusa tekstuuriga , nii et minule seda toodet meeldib kasutada , timmida , lahjendada , see tähendab seda , et lisada sinna juurde . nii et teinekord , kui läheb nina krimpsu , et oi , see on nii kallis , siis ma ei tea , minul sellest ühest pudelist jagub reisile minnes , ma ei tea , mitu reisi on juba selle ühe pudeliga ära tehtud , siin on üks 100 milliliitrit ja ega siis ei tähenda seda , et nüüd sa nagu dušist kallad endale seda peale , et ikka näppude vahele ja peopesa peale ja siis lähed ja katad selle ilusasti ära . nii , putukajutud . Vaata , siin tuleb jälle vahet teha . kui sul on vaja kiiresti midagi peale panna , noh , läksid välja , läksid istusid rõdule terrassile ja tuli see kari peale , siis kindlasti on sul vaja spreid , et pritsid ruttu enda ümber ruumi putuka vabaks ja siis on see lahendus sul nagu mõnusasti oma töö ära teinud . aga kui sul on vaja kauakestvat , no näiteks planeerid minna metsa või planeerid minna ja istuda oma sõbrannaga pikemalt terrassil , siis vot nüüd võiks kasutada võiet või kreemi ja sinna juba lisad ära oma vastava lahenduse , mida sul võiks olla , nii et ruttu on vaja siis , kui see tuli äkitse ja vajab ruttu need asjad ära saada enda ümbert . kaua siis , kui sa juba tead , planeerid ette ja valmistad enda mõnusad lahendused ära . ja vot siin nagu tuleb ka mõelda selle peale , et kas sa kasutad enne ehk sa hakkad neid putukaid ja siis pealetungijaid peletama või on sul vaja lahendust , mis on pärast ehk selle mürgi , selle ammustuse , selle nõelamise neutraliseerimiseks , nii et jällegi need on kaks erinevat asja , et ära neid siis omavahel väga kokku sega . ja vot , kui sul on vaja peletajaid , siis kõik , mis meil on hästi tugeva lõhnaga , minu lemmik on Purify ja siis TerraShield , aga Purify , vaata oma selle tsitronella koostise pärast , kui vaja , puista või tilguta sinna tsitronellat natuke rohkem , et tsitronella on täpselt see , millega terve Vahemere maade seltskond ennast päästab kurjade putukate eest , nii et tsitronella on ajast ja arust tuntud ammu , suht taskukohane , väga taskukohane eeterlik õli , nii et võid ta ka
julgemini ringi käia ja vaatasin Purify see, kus on veel sidrun. Siberi nurk lain teepuu seller, mitte lihtsalt ta ei ole sul hea puhastusvahend oma suvises miljöös, suvises kodus, aga just sellise putuke tõrjevahendina on ta nagu ka väga hea eemale peletaja vahendina. Just, et tahad siis kodus näiteks neid ka välja ajada, siis miks mitte seda ka difuuserisse panna. Ja no siin ei saa jälle sitronellat mitte esile tõsta, jälle kui sa tahad vaadata, siis mõned lühemad videod on siin Facebooki lehel gruppis olemas, aga vaata, mis on veel sitronella puhul nagu hästi vahva. Ta aitab näha kõike uue pilguga. Ja hinnata ümber ka oma vaateid seisukohti uskumusi. Me kevadisel ühel suksel vestlusõtul rääkisime sellest pikalt, aga suvi on natukene see aeg, kus kui pole rohkem oma vaimset tervist nagu turgutada. Et miks mitte? Las siis see sitronella olla sul heaks suviseks reisikaaslaseks, teekonnakaaslaseks, õhtukaaslaseks, päevakaaslaseks, mida iganes kaaslaseks. Ja vaata, teine kord on see, et ka sund mõtted, mis su peas on, võib-olla need töömõtted võtsid juba puhkuse, aga töömured ikka tiirlevad ja pöörlevad nagu tüütud putukad ümber sinu, et sitronella saab ka nendega toime tulla. Aga lähme edasi. Ja võt, siin on nagu veel üks moment, et emotsioonid. Me räägime selle sama sitronella, ütleme sellise hooga, juba tuli jutuks. Et ma olen tihti nagu maininud oma siin töögruppides, või vabandus töötubades ja muudes gruppivestustes, et powershot, ehk siis see eetelike õlide segu, mis on sinu parim lahendus, see, mis avab sinu sisemise ressursi, see, mis tegeleb sinu aktuaalse küsimusega, aga võib-olla ka tema võib-olla hästi hea lahendus, mida sa siis oma sellisesse suvisesse, ma ei tea, putukatõrjevahendina võid kasutada, sest pane tähele ükskõik milline eeterlik õli, mida tugevama lõhnaga, seda parema sääse putuka ja muude tegelaste eemale peletamiseks on nagu hea. Muide, aroomidiagnostika on jälle see, mis aitab su seda powershoti välja selgitada ja jälgi siis suveülikooli loenguid vaata siis siin gruppis plaanin teha, ja nagu juba sai lubatud ühte veebi töötuba aromidiagnostikast ka, nii et jälgi, mis gruppis toimub. Aga nüüd, kui me nüüd räägime sellest, et putukas on juba ära ammustanud ja sul on vaja midagi ette võtta selle neutraliseerimiseks ja tagajärgide kõrvadamiseks, siis siin on teebu, lavendel, kadakas, käakult, sinine kummel. Eriti kui me räägime selliste tundmatute putukate, eriti kui me räägime ägedate, no näiteks puugiammustus, siis mina võtaks käakulla sinise kummeli kõigepealt, sellepärast, et sinine kummel aitab sul kõik pudedest välja poole kiskuda. Võib kasutada ka küpressi, et kui ei ole sinist kummelit, see on see Blue Tansy. Et proovi siis neid panna, siin on see olukord, kus võib minna üle 25% ja mõnda asja võite hästi vabalt ka puhtana oma nahale panna. Muide teepuu lavendel on täpselt need kaks eeterlikku õli, mida võib vaevuse kasutada lainedamata. Teiste puhul siis ikkagi kasutame mõnda baasõli jälle, tuleta meelde, sul on vaja kiiret. Sul on vaja hästi kiiret lahendus, see fraktsioneeritud kookosõli on siin nagu asi õiges kohas. Nii, aga paar sõna allergiast, et kuna siin küsimuste all oli korra seda mainitud, siis allergiast siin ei tahaks praegu peatuda pikalt, sest see peatus tuleb päris pikk. Minul on oma arusaam, minul on omad lähenemised allergia sellisele toetamisele, allergiaga tegelemisele, aga vaata, mina ütleks ühte asja nii, et kui sa tunned, et päike teeb sulle liiga, siis ära ole selle päikese käes. Mine varju. See on kõige lihtsam lahendus, see on kõige säästvam, kõige odavam, kõige käest võetavam lahendus. Et see, mis sind täna sega, see, millega sinu keha täna hakkama ei saa, siis ole hea, mine sellest varju. Sest ma tahaks öelda seda, et allergiline naha seisund, see tähendab seda, et inimene on kergesti ärritu. Ta on haavatav.
ta reageerib üle ka nendele asjadele, mis võib olla teise inimese jaoks on okei. Ja seal ei ole vahet, kas selleks oli nüüd õietolm, kas selleks oli, ma ei tea, seal lusika täis mett või selleks oli päike või selleks oli mõni sõna või selleks oli mõni lause. Nii et allergia minu jaoks tähendab seda, et inimesel on miskit selle vastuvõtmisega ju teisiti. Ta on hellaks tehtud mõne koha pealt millegi pärast. Oh, jumal küll, ma parem siin panen punkti sellepärast, et muidu ma lähen hakkan praegu rääkima jälle sisemise lapse teraapiast ja tegelikult seal kõik alguse saabki. Aga paneme selle asja siis niimoodi kokku. Allergia on ääretult individuaalne. Seega mina pigem soovitaks nii, et kui tegemist allergikuga, siis leiaks individuaalse lahenduse. Ole hea, kirjuta mulle, arutame, vaatame, mida teha annab. Ei ole olemas nii, et üks asi kõigile ja sellega ta töötab. Allergias tuleb aru saada, kes on allergeen. Jällegi, eks võid teha neid allergeene teste, neid tehakse tavaliselt valgu näol, aga ma aitan natukene vaadata seda emotsionaalse poole pealt ka, eriti kui me nüüd räägime lastest ja see kohe on minu lemmikteema veel. Aga lähme sellest allergiast täna natuke edasi, et vajadusel võime selle uuesti üles võtta. Ja no ma ei tea, minul on siiamaani nagu muist tegemisi ikka õnnestunud ka, kui me oleme rääkinud sellesamast psoriaasist, kui me oleme rääkinud hästi tugevast astmast, oleme rääkinud erinevatest allergiavormidest, ka arvatud kuproosa muide, mina liigitaks seda sinna ka. Aga sellel siis täna väga pikalt peatuda ei tahaks. Ja mul oli veel lubadus, et ma räägin sulle ära ka selle praeguse juunikuu pakkumise. See on lihtsalt fantastiline, et ma ei tea, kas sul on plaanis nüüd oma tellimus lähiajal teha. Kui sa pole veel teinud, siis tasub teha oma 200 punkti tellimust. Vaata, mis su kõik sellega kaasa tuleb. Sa saad tasuta deodorandi, sa saad sidruniõli, sa saad sitrusplissõli ja sa saad imelise sitrusbloomõli, mis ei ole meil kogu aeg nagu no, põhivalikustab terav sees. Paar sõna. Sidrunist olen rääkinud hästi palju. Tahad puhastada sidruniõli, tahad joogivett paremaks teha oma, noh, ma ei tea, siin grilli peal hakkavad tulema, siis kõrvetised ja puhitised, täiesti, täiesti hea asi, mida sinna joogivette lisada. Jälle salatik astmed, pane oma sellele õlile, mis sa paned kastmena salati hulka, paar tilka, suurepärane, konnasilmad, soolatükad, jalad on praegu saapast väljas, nii et annab üht koma teist ka nende ebameeldivate asjadega ära teha. Jällegi, kui me nüüd räägime sellest, et ta avab, ta puhastab, ta stimuleerib nii, et kõik, mida sa veel võib olla praegu, on sul äkki mõni loometöö või õppimine, eks ju, plaanis, siis nende toetuseks saad sa ära kasutada. Nii, citrus, please. Ma ükskord vaatasin enda tühjade õlipudelite, ma ei viska ühtegi pudelit ära, sest et ma kasutan nad alati selleks, et inimestele midagi kas kaasa anda, sinna kokku segada, nii et minul on taaskasutus nagu väga aktuaalne ja no miks mitte, eks ju. Aga vaatasin korra seda karpi ükskord üle, mis mul kõik sees on ja noh, selge see, et Deep Blue õlipudeleid on kõige rohkem, aga ma arvan, et kolmas neljas koht läheb Citrus Plissile. Tema kasutus erinevates segudes, erinevates power shotides muide, on, ma ei tea, minu klientide või minu hoolealuste puhul üsna, üsna sage. Ja ka mulle aeg-ajalt meeldib teda kasutada ka naha hoolduses, no, pane tähele, just, sest vaata, kes siin sees on, apelsin, sitron, grape, tangerin, tõepoolest ei taha tema kohta mandariin öelda, sest et tangerin on ikkagi mandariinist tibakene erinev toode. Vabandust. Taim, ehk siis vili. Ja siin sees on bergamot, siin sees on clementiin, ehk siin on fantastilised kuus erinevat sitrust, pluss siin on vanilje. Au! Dolce Vita, mida veel kõike suviseks rõõmuks ja selliseks muretuseks ja vabamaks selliseks maguseks äraolemiseks endale võtta. Fantastiline kooslus, fantastiline lõpp, fantastilised omadused, jälle me sitrusestest rääkisime, sobib nii kuivale, sobib nii rasusele nähale, kui sa seda muidugi targalt kasutad ja sellega otseselt päikese kätte ei lähe. Sest et kõik sitruselised või on meil fotosensitiivsed, ehk päikese käes võimenduvad. No bergamotist ma juba teile suure saladuse rääkisin ära. Nii, aga teine imeline
õlisegumis siis selle pakkumisega kaasa läheb , ongi siis tsitrusloom , ta seesun apelsin , kreip , lavendel , roomakummel ja magnoolia . Õhtune suvine parfüüm , no vau , mida kõike veel . ja jällegi , kui sa vaatad korra , sa kindlasti vaatad seda videot veel üle , et jällegi , kui me nüüd räägime sellisest nahahooldusest , roomakummel , lavendel , magnoolia , lillekesed , need kõik siis imeliselt rahustavad ja imeliselt taastavad seda nahka , kui sa paned teda nutikalt oma vastava toote sisse . nii , selle jutu peale tahakski küsida , et ei pea kohe siin praegu vastama , võid , ma teen ühe sellise küsitluse Facebooki grupis kohe-kohe-kohe varsti kohe, , et on plaanis teha väike töötuba , just nimelt töötuba , et me teeme valmis enda suvise kehahoolduse tooted , erinevad , räägime , vaatame kõik need toorained ja erinevad lahendused läbi ja mõte on siis teha see töötuba 9. või 10. juuni . et panen siis selle info varsti-varsti välja ja siis sellega võiks mulle ka ära vastata , et kui huvilisi on , siis paneme kokku Tallinnas , ilmselt toimub Tallinnas , et juba